Hello, good morning. Morning, sir. Morning, sir. Going to Norway. Ganda pa ng panahon. Oh, oil rig oh. May oil rig doon oh. Oil rig. Daming mga sigal. Malamig sa labas. Malamig sa labas. Pataas kami, pataas. Pataas. Wala pa. Mamaya pa yan sila. Tanghali. Kasi kakaalis lang. Kaya yun. Securing na sila. Securing. Ano. Pangata naman. Sige guys. Duty na naman. Bye bye. Keep safe always.